Jesu Khazih min suangin ah kong ki-ap uh hi, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang. Hong lutte damdam nang lut toto ding ci ni in ah, ei ni nihna sin phot ni in ah hun i ngah leh i hun zui in ah leh tai kik in ah dotna le dawnna kipan kikum kik suak ni in ah, simkhawm, i simkhawm thei kei zong enkhawm dih ni guai. Tuni a pen Tuesday, Lai Siangtho in ah, Lai Siangtho in genkholhna cih mah tawh. Tuesday ni tua na na en un la, i Lai Siangtho bu sungah 130 pen genkholhna vive ahih manin, biakna laibu dangte tawh tehpih thei lo ding. Mah tawh tehpih thei lo in ding hi. Ding hi. Ding hi. Ding hi maw. Genkholhte le a tangtunnate kiciamteh khawm ahih manin, Pasian in tangthu sungah gamtang bek tham lo, a piang ding thute zong genkholh hi. Genkholh hi. Amos a lian 3 a neu 7 maw. Lai Siangtho in a nungta kammal, tangthu kammal le genkholhna kammal ahi hi. Tangthu lah hi si, mailam a hong piang dingte lah genkhol si, cih mah tawh. Tua khat hi in khin, tua takte. A nuai-a Lai Siangtho munte in Messiah hong pai ding koi bangin ah genkhol hiam cin, a kuatlat zong bel phi khin hangin, ahi zongin ah hiah a nuai-ah phi om suk pah in ah, a nuai-ah phi om suk khin pah in ah, khol lo, tam pai lo kha hang ei. Hi takah bang hi ding hiam cih leh, Late 49 maw? Piancil 49 a neu 8 pan. Topa Jesu hong pai masak ding lai genkholhnate maw tawh. Topa Jesu hong pai masak ding lai genkholhnate. Piancil 49 a neu 8 pan 12 dong sim leng, Judah, Jakob ta Judah na gen in ah, sik ciang khut tawi ding, a galte gawlmek ding, gualzo den ding ahihna. Tua takte a sanggamte le minam dangte na bia ding ahihna. Tua takte Topa Jesu hong pai masak ding a genna mah tawh. Tua takte Late 22, 12 pan 18 ah Topa Jesu kibawlsiatna le a puan nangawn lai-ai san in ah galkapte in hawm mang ding ahihna. Jesu Khazih pel lo hong pai takpi ding hi cih Lai Siangtho in a genkholhna maw. Isaiah 53 sungah Topa Jesu eite tangah hong sihna, hong thuakna, a liamma hangah en damna, a sihna hangah en nuntakna i ngah theihna cihte pawl hong piang, hong tangtung takpi Lai Siangtho in a genkholh bangin maw. Daniel a lian 9 a neu 2 pan 27 en leng kal 70 na om in ah, kal tawpna a laizangna mawh nei lo, thuman lopi in ah Messiah singlamteh tungah kikhai ding hi ci. A cih mah bangin ah Topa Jesu AD 31 kum in ah hong tangtung takpi ahihna maw tawh. Tua takte Micah lian 5 neu 2 ah Bethlehem khua ah maw, Judahte le leitung mi khempeuh gumpa ding Bethlehem khua, khuaneu penpen ah hong suak citciat ahihna. Bethlehem khua nang in ah khuaneu khuagin a lo na hi kei hi. In Lai Siangtho genkholh banga, tangthu tampi a gen mah banga a genkholh khempeuh zong hong tangtung kim ahihna maw tawh. Zekhariah a lian 9 neu 9, lano tungtuang dinga Jerusalem khua sungah lut ding. Hosianna, Hosianna ci-in ah mite in awtkhai in ah, tua pen kumpipa hi a, ahi zongin amah hong kumpi pai lo in ah, kiniamkhiat takin ah Jerusalem khua sung lut ahihna maw. Tuate pawl hi in ah, Lai Siangtho genkholh mah bangin ah Topa Jesu hong pai masak pen mun tampi om lai in ah, ahi zongin ah tangthu hong kemsuk deudeu hi. Tua in ah bang deihna hiam cih leh Topa Jesu hong pai kik ding zong tun vantungmi thum tangkonate zongin sapi ciaptehna cihte zong hong genkholh khempeuh pen hong pai masak lai ding a, a genkholhnate a tangtun mah bang a, hong pai kik ding zong Lai Siangtho in hong genkholhkholh mawk ei cia second coming ding zong pel lo hong pai takpi ding, hong pai kik takpi ding a, Habakuk cih mah bang ah sawt nawn lo ding hi cih pen hiah kimu thei mah tawh. In, hi takah genkholhna kimkhat Jesu in hong suahna maw, Jesu hong suahna, nuntakna, a nasepna le a hong sihna cihte tangtung khin hi ci maw. Jesu in kua hi a, mite in ah amah kua hi cih, kua hiam cih genkholhna bangin ah tangtung hi ci mate. Mite in kamsang khat peuh hi, peuh ci-in ah Johan hi, Elijah hong thokik hi, Jeremiah hi ding hi peuh a cih mah banah, note in ah kei kua hong ci no hiam cih a khong a khian ah tangtung siksek mate. Kamsangte le genkholhna bangin Jesu mahmah in zong ama sih ding le sihna pen a thawhkik ding thu, tuate khempeuh Luka lian 9 bup, Mate 17 bup ah mihing tapa, bangci dia, ni thum in ah thokik ding hi, hih biakinn ni thum sung in ah lamkik ding hi cihte pawl maw. Tuate Topa Jesu kudai nong a gennate tung hi cih leh, Johan 14 neu 1 pan 3 ah Topa Jesu second coming ding na gen leuleu in ah, note om nading mun ka bawl ding hi, ka va pai ding hi, note pel lo kong la kik ding hi cihte zong hong gen suksuk ahihna, tuni tu hun in ah ama hong pai kik ma-in ah thupiang ding Mate 24 sunga a gen deuhdeuhte zong tuni tu hun mahmah in ei zong ciam kha tangtung takpi mate. Hua hun lai a pai masak lai ding na zong genkhol tangtung, tun zong genkhol tangtung. Tua takte Jesu pen hong pai kik ding cih pen lo thei lo a, lungmuanna khamuanna om takpi hi, amah a lamen ta din. Ei a din zong leitung a mun kinei nawn lo, leitung a pemta kihi lel ta. Inn sung nangawn ah mun muanhuai om nawn lo. Ahi zongin ah vantung ah no a din ah omna kong bawlsak hi, kong la to ding hi cih kamciamte. Tua takte tua hi in Pasian in mihing in ah a hong nuntak, Pasian pen mihing in ah a hong nuntakna, a hong sihna le sihna pan a thawhkikna thu Lai Siangtho in genkhol hi. Mihing in ah hong piang, hong nungta, hong si, hong thoto, tua khempeuh eite a ding in ah lametna hong pia Topa Jesu nunzia vive hi cih Lai Siangtho in a gen bangin tangtung lianlian hi, tangtung takpi hi. Lai Siangtho a muanhuaina kimu thei hi ci maw. Lai Siangtho a muanhuaina kimu thei hi. Dotna khat pai ni maw tun. Dotna khat kikupkhop ding hi ta in cei tua kipan. Jesu in eite a dinga hong sihna bang thu siksan in ah um thei na hiam ci. Jesu kei a ding hong si takpi mawk cih pen nang a bang thu siksan pen na hiam? Na feeling a om hiam ci mai dih hia? Jesu kei a ding hong si hi cih i san lian hangin ah ken tha ngaih ngei ci ei zong, kikum nawina ci ni ei guai. A dawng masasa, a dawng masasa hi peuh hang ei. Dawng masasa tu thei. Bulpat mahmah ni ci leng amah Adam le Eva mang tung to belval de ve. Na mawh a uaih cianga lat loh phamawh. Ci pen Topa Jesu hong sin Adam le Eva hong a mawhna ei zong Adam suan mai cia pai susuih cia Topa Jesu hong sihna pen Adam le Eva mawhna tatna bek lo na kei mawhna hong tatna. Sina ken tua dan ina, tom pakin ang ngaihsun ning ei. Amen. Hoih mahmah ei. Zom lai ni, zom lai ni na pei. Om lai diam guai. Hong hawm sawn vo no zong. Topa Jesu pen Leitunga i nun, mihingte nuntak banga hong nungta hong hih cianga pen mihingte i khan ding khempeuh aman theihpih mahmah hi ci maw. Ina tua ama i hong thuaksiatna hanga vantung mite khawng hi zongin amau ei i khansa ciat ding pen Topa Jesu za pi lo maw. Ina haksatna, leitung haksatna khempeuh pen Topa Jesu i thuak zawhsa i ciang aman ei haksatna ding khempeuh hong telpih mahmah i cianga ama kiangah i pulak ciang nop maw. Tua hi na, ei dinga hong thuaknate pen lian mahmah cianga ei lawm hoih mahmah ahihna kilang. Amen. Ka cihnopna kitel nian aw tam maw. Kitel ei, kitel ei. Lai Siangtho om lo bang hileh, ai kei leh Lai Siangtho um lote bang hileng, leitung pen a bang ci ding hi i ci tam. A paipai din khang kilailai ding maw? A mihing kilailai lel pong din a leitung in mong nei kei lo ding maw cih khawng Lai Siangtho um lo din kingaihsun sin uh a, i lungsim ah bang a hi thei mah ding uh hi, milim bete khawng i ci lel diam? Kei leh Lai Siangtho a um lote bel Pasian zong lamen kha kente zong, Jesu kha na zong ngaihsun kente, ngaihsun hi le Lai Siangtho manpha sa inte ci ni kei muhna maw. Amen. Bang hiam cih leh i lawm i it mahmahte i thu nangawn mang zo i hih leh maw, kimang zo ahih cianga Pasian it mahmah leng a thu zong kimang zo ding, tua cianga amah hong paupihna a kammal zong kimu nuam ding e maw. A mu nuam lo mi limlim le cimtak huai a sa mi peuhmah hi leh Pasian tanu hing, tapa hing cih nading lampi bek om sa kei mah ing. Bang hiam cih leh tunin Kha Siangtho i nasepna hun hi ta na, mawhna nong dan luai mi le mihing, mihing le Pasian kio thei nawn lo i ci ama kammal khong i kingat kei leh Topa lunggulh theih nading, muan nading, lamet nading om thei lo. Tua manin a Lai Siangtho a thusim kha lo mite bel, a mana ka tuat hi lele ken. Thungetna, biakna, Lai Siangtho sim lo lona ci a, mihing nuntakna sungah Pasian a biak tei hang, biakinn a pai tei hang a hawmpi hi a ci hi ni. Amen. Lungdam. Pu Lian, Pu Lian. Siapa nung don. Siapa don nat. Lai Siangtho om kei leh mihingte koi ci ding i dan a ya. Hi mai, a um lo khat a ding ah, a feeling ding koi ci suah ding tuni thupiangte khawng ahi ding mah maw, ahih kei leh i zi peuh ngawh ding maw, i ta peuh, i pasal peuh ngawh ding maw, ci ahi zong. Kingawh a ni tum mawk ding hi ve tua dan hi le maw, nam kei le. Nang mawhna ai, nang khialhna ai ve le ci dan khawng e. Kingawh kawikawi pong ding hi dah, a na ciang a. I gen thei lo hang bang ci dia, lametna om tet lo ding maw. I Tuesday nai Lai Siangtho i lesson ah, Lai Siangtho pen tangthu bek hi lo in ah, mailam thu hong gen khol hi. Ci ngeungau ahih ciang a, en mailam thu i theih man a, i innkuan sung ahi zong i veng i pam khat kuamah ngawh se lo. Aw, Lai Siangtho tangtunna hi, ci ci in ah. Tu susu thei ni lung nuam nuam e. Tua e. Christian sung bek ah zong hih bangin ah en bang ci le, Jesu um pong mawk ding ah hih genkholhnate khawng a um se lo, prophecy khawng a um se lo hi leng zong a piang khat peuhpeuh lamdang sa den ding hi lai ve maw, a thu ah. Toto lai ci ni na. Siangtho Jesu ka um ci ci ciat lak ah zong genkholhna um le um lo tungtawn a hong pai ding. Topa Jesu hong pai masak lai a ding a genkholhna khempeuh hih bang a tangtung diudeu. Ahi hang hong tun takteh laitheite, siampite, upate, Farisaite, Sadusite in na um lo, na sang lo teitei. Ahi hang Topa Jesu pen amau i san lo tawh pha lo in ah, kum 30 sung khawng hun lai in ah paisuak dildel lel, a um man teng hampha hi ziau. A sin tho kikin van kahsan in a man hi lel ta. I ka kap kap aw, a nung del del aw. Phamawh lo tuate. Ama i tettan tawh pai lel. Tua zong second coming ah ei up le ei up lo tawh kisai khol lo din lawm in a nawk kang nawk tan ding hi zia. A hun ta, hun ta na lama pen. Hun ta. Lak to ding teng la to ding, lak to lo ding te a phi tang le tahu bang khen ding hi pen. Tua kikal ah i nuntak laitakin ah i genkholhnate tawh i nuntak ding pen i Lai Siangtho in ah hong thapia tangtang ahihna le i lesson te a i muhna maw. Kikum nawi hang ei, a kuakua maw. Pai vo. Lungdam hang ei, kei hong tam lo zel pah pai ngei. Tia, dena i gen masak na tawm khat kong kuppih nop ah, sia mi tampi takte in ah gupkhiatna, hehpihna cih pen singlamteh tungah Topa Jesu hong kithah, hong sih lian ciangin ah, tua ciang a hehpihna om panin ah gupkhiatna tua pan om hi ci-in ah gen gen e. Ahi zong ken kai ci muhna pongah ci mawk ni. Hih hehpihna gupkhiatna pen koi pan om hiam cih leh, Piancil, dena i gen Adam le Eva i singgah nek mawhna hanga na nek le na si ding hi a cih pen, tua la si takpi, Adam le Eva a si takpi dan bang hang hiam cih leh, Adam le Eva singgah a nek pen Topa Jesu in ah amah hong kikham a, amah hong si ding hi kei leh, si ding hi kei leh, Adam le Eva pen a si ding. A leitung mihing pumpi mahmah a si ding. Pawlkhatte in a kha si hi, a pumpi hi kei, cih khawng a kinialnial hi in ah, kei hi ci muhna, Topa Jesu pen Adam le Eva singgah a nek phet a, a si ding, leitung a hawm mang ding ta. Pasian gel khempeuh a maimang ding ta ahih ciang a, Pasian in ah ei leitung mihingte hong it in ah, hong hehpih in ah, tua Eden huan a singgah nek phet a si ding pen a tapa Jesu nang si inla hong thokiksak ding cih tua kamkhapna hong om. Tua hih a omna pen koi lai-ah Lai Siangtho kimu hiam cih leh, Jesu pen koi a si, singlamteh, Kalvari mual a singlamteh a kithah ciang a si pan hi mawk lo in ah, Eden huan ah a si pah a Pasian tua. Tua sang thei ngei. Neu giat ah, leitung a cil panin thahna thuak khin Pasian tuuno kammal na om ahi ve. Leitung a cil pan thahna thuak khin. Leitung a cil koi lai, Eden huan a singgah nek phet lian ma, Jesu hong kikham pah ciang a, Adam le Eva zong si nawn lo, Topa Jesu zong si nai lo. Ahi hang mite hong si lo in ah, hong kung tong kung to in ah, tua Topa Jesu hong suak ci ta ni ei. Topa Jesu hong suak, hong sih ciang a, a tangtung ngiat. Singlamteh tung hong sihna pen a tangtunna hi in ah, hehpihna, gupkhiatna i cih pen Eden huan ah a om pah lian hi cih tua khat ka genkhial ding hiam ah, tua khat kum nuam ing ei. Lungdam hang ei tua. Mangmuhna ci ei. Mangmuhna 13 a neu 8 ci ei. En prophecy na um lo mahmah na le ca tuna hi gimnate, kan hang min vel sette, a tua ci man, a baksa nek man, a ke a hua. Ziwan le wa tho, le ne tho man bang hi, a kici ci hang pen Pasian in ama i hun sa hi na lai ciang a man a tung sa hi na le mawm. Ei i ngaihsutna pen tua hi ziau. En vel Pasian hun sa a man, a lampi, siapa ci da, a lampi a tawn ngiai ngiai hi ta. Ngaihsutna tua hi ziau. A hiang ina a um lo, ci mai a um khol lo ta di, a tua ci man, a tua ci man, a mo a ding man zon toto. A hiang e din pen vel, aw, hong tungtung hi ta ei. Aw, a tangtung hi ta ei, ci na, i prophecy gen, a tangtung ta. Bang a la ki ang tang ci mai ni mawm. A siangtho sa ka lungsimte hong ngakin ka siangtho a luah lian thei dingin ka kote mimalte in ka ngamtatna pan ka ngaihsun kampau na khempeuh ah, nangmah tawh kinai a ka lungsimte ka puahsawh nang thupha hong piaksak lai in. Tua bek tham loin, leitung zong Topa, nidang in ah, nuamsa in, au in, lam in, nuamsa in om mah taleng tuin, Kote in hih ka nopsaknate bangmah ahih loh lamte a tel takpi ding le ka lungsimte uh zong Topa, lungkhauh nawn loin, lungnem taka nangmah zong le pawlpi mi kim zong Topa nangmah Kha Siangtho in ompihna tawh, ki-etna, kihuatnate om nawn lo a, nangma mai-ah kiniamkhiat taka nangma mai nuai a zong tek ding mimal kim thupha nong piak lai dingte zong ut ding tuni, lesson ka kikupnate uh zong nong gualzawhpihnate hang lungdam ko in mailamah zong nong ompih lai ding le, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen te tungah nasemte a kipan nasem silbawl a zong inn a om hi mi khempeuh tungah nangman nong ompih a, hih natnate hangin tawm zong thih kha loin, ka mit uh tawh ka muh hangin ka beng uh tawh za a, ahi hang na kote in, Sam sunga nangma nong kamciam sa mah bangin kote in bangmah te haksatnate thuak kha het lo a, mite muh ciangin ah lamdang sa a, na thuman takpi ahih lamte ahi teci nong suahsak ding, ko na tate mawhna pan hong tan Tapa na Jesu Khrist min suang hi thu khempeuh na khut kong mun suah a, min thu ngen kong kiap sang Topa aw. Amen. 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 Lungdam peuhmah hang ei. Tun holim thei lai hang ei, hun ngah lai teng. Ai nei te bel vai dandan ci ni maw. Kei bang hun ngah lai ing ei, tu lai thei ning ei. Ken lunggen ken uh ciang kei bang lawm veng aw. Sawt lam lam ai a. Lawm veng aw sama ing ei. I biakinn Mutan zon va sak lai khawng a, a gamlak mun khat lamah teng khawm ve ni a guai i cih cih te pawl. Hong nai ka piansak lai ing. Pan ding khat kisai na mun khat ah. Pu Lian nang tua na cih, nong cih tanggial kei bel ong dawk lo in om thei nawn keng. Ngop veng oi tai Pu Lian. Sia nu bang le kina a gen ding. Ngei khat hi, maw, amah a pan hi na. Amah in gam va van hen la. Ci kei o tua i gam sung paipai i Pa Biak te, i Kim No Khup Tuang, i Tuangte khawng, hun khat te gam vante khawng a na hih ding mel uh bang i thei. Lo suah le ka le phon vive hi ve aw amau. Tua mun khat ah om khawm a, i neihsa om khawm a deih taka mupai sung kum kik ding pen deih taka i dawn tek ding tua thupi pen cei tu a takin a tua gel ni a guai. Hi mai, amah a lom, a phoih a ki om ding cei ca ei teng bang a mun khat ah hi pah din, Pa Biak te khawng gam hong van pah ve nu cin. Leitang lei ve ni hangin, i sumte, i neihsate gawm khawm ve ni hangin maw. Guai ei lam, a sih lam bel piang vet kiak ei. Tennessee le gam gi om kei. Gamlak om kei, Tennessee lamte neu lo mahmah. Hia nung lamah ngam sung tam peuh mai ei, Kawlngam sang ngam sung tam zaw lai. Tua lamte vuk kei te baih lo zel di ven. Vuk kei lo e. Ka nung lamte khuahun nop zaw e, ei a sang lum mahmah e. Ong kum sak nong la pah kei mawk le phal mi te tol lum lo ding mawk. Phalbi ciang nop lo ding e. Tua na khat lamte bang a le. Ngan sang hi lo zong om khol lo ding e. Koi teng a maw? Hi Arizona lam, New Mexico lam maw, California i a sih lam maw. Ken tutung banga COVID vai a i kigin dan tawh ka kiteh ciang bel Sunday law a ding kamsang nun tuma kum tampi lai pek a hong gen kholhkholh pen ei kiging vet loin tua COVID a ding kinasia kigin mahmah ka cih leh hi thei vet lo e maw. Tua i ca tu banga i kigin gin ding hi ta e. Tun na khat maw. Khatlawhna man lo hong om ding ci e maw. I liu hai in ana. Khatlawhna man lo pen nungkum sung paw mahmah e ve. Tun hong beng kik e ve. Pasta kua le Mangkangte de, pasta ke bang a le ke, bang David Kate mate. Tua pa hanga bang mi takpi tak piangthak a, a pai khe, ngam sung lun a leng zong a pai dektak a, Mi teng fall revival pen i pawlpi sungah om masa ding ci a ve maw. Tua zong om khin a ve. Hong om khin a ve. Ei mi sung zong en leng tawhna lama diang din ci a ve maw. Tua zong ei mi sung na leng zong hong sukha man a ve. Tun hong dai kik a ve. Tua khit ciang a man taktak khat lawna pen hong om ding ci a ciang a. Tun pen tua a om theih nanga Pasian no biakinn pai khawng cianga thadah maw, tua cianga ngeina dana pai maw cia hong khaksak in. Hoih taka thungen leng pen tun kiniamkhiat taka, mikim in kiniamkhiat taka Pasian zong leng pen a kingah thei thu ding a ve. Amen. Tua ciang pastor, ei pawl pastor, online pastor gente en le hang na. Taikhia un ci keng, ei hang na a hun hi ta mah hi ci kai a ve. Nidang hi leh bel, David kei gen hun lai hi leh, man lo hi, hua ci hi ci, phisin ciatciat ten zong tun phisin nawn lo a ve maw. Hun pen hi hang hi coronavirus hang na kumpi khempeuh zong na khempeuh ki connect kai ei maw. Tua cianga pen a om nang hong baih mahmah ding, hong baih mahmah kan ding cihna. Tua ciang Pope zong bang a le thungetna khawng pen makai cih dan mate. USA cih dan khawng hong om toto in tua ciang tua ci dih dih leng USA te digital money bang pen leitung bup a dia a gelna uh hin. Tuate khawng zong pen Pope te i tua digital money a hihte bang pen Pope te i jersey la, Pope te i bang a le lam tawh kituai hi ci ei pawl ten lim gen mahmah ei pawl pastor pawl khat ten maw. Congress in zong tua digital money zat theih nanga thukim in tua hi le pen world order i cih cih pen dollar in zong bel mun khempeuh bel hong huam in ahi hanga digital money hi le pen hong huam zaw lai ding cihna maw. Control na ol mahmah ding cihna. Tun nat ong zeng le zong financial sukha mahmah tai ven ne. Hi ci leng la Germany banda yemu te la gui ok e. Ei a te zong hi ci kiam bang tan vei ding cih pen kithei lo in kiam mahmah ding si poi a tawpna ni khat bek off ding hi cih thu hong pai lel peuh lo dia. Ei le kei la ka cih cih hang Sabbath zong tang thei sam hang ei hang ka lungbel nop sap kei. Kei a te pawl bel ka tan thei lo hang phamawh lo ci lo in a tang thei lo a ci te pawl kei ciang. Tang thei nai lo ci pa ko. Kho un cidam nang hoih kik in a, nasep ong kikuan kik le bel ni guk cih khawng hi to ta ding ang kizomzom ding hin. En le hang na Sen te khawng tun amau hong kik ta ai ve maw. USA ten pen Sen ten a dem zawh ding pen dah mahmah ai ve. Tua ciang a hong dem kik nuam mahmah diu e. Tua nunga Pope in a Vatican Italy ah leitunga kumpi khempeuh makai khempeuh kaikhawm ding in a tua ding pen tua kum May kha ci uh in a tua COVID vai tua sat lo in a a hang tua a hi thei mai le zong tua Vatican ah mi tua zah ta lo ding a tata ta ngiat lo ding ci e. Ta ngiat lo ding hi US mah hi ding hi ci. Tua ei pawl sia Doug Batchelor in gen. Vatican ah tua leitunga mi minthang kumpi makai khempeuh Vatican ah a tata ta lo ding ci a kikhawm meeting tu ci bang liak hi lo. Hotel sa pia zo lo ci bang hi mawk lo na a tata ta ngiat lo ding ci a. Tua ciang tua limlim pen Vatican Italy hi lo ding in a, a meeting ding uh pen hi America hi khamtang ding hi ci. Ei pawl sia Doug Batchelor in gen in tua zong tua le hi US pan a ding nai cih pen kipan petmah lel ding. Hi khat. Kei nangawn lunghimawh mahmah ta, ka te lunghimawh huai mahmah ta. Tua ciangciang a i lunghimawh nai kei le bel a manman hi hang ei. Kha Siangtho in na khat na a om nawn lo hi lel. Nang pen piangthak nai cia nau maw. Kei nangawn. Sia Nun bang cia, nidang in a Pa Biak tawh, Pu Dal tawh, kei tawh bek hing a paikhia ngam ding. Tuni tak Pu Lian ngah ing in a lungdam mahmah ing ci kei ve. Nu Niang zong ai lai ve leh den in. Nu Niang zong, Nu Niang le Pu Lian Ngai lungdam mahmah ing ci. I bang bel, i kikhen zaw zong phamawh kei, neih sunsun i tate kei tawh na kithuah ning in ah, nang na u le khuapi sungah na om lai inla, kei naupangte tawh va paikhia ta ning a ci ciang tawng cian den kei hi ei, tun baih kei ei. Tun paikhia leng zong bel, i ci huai in zong bel, a paikhia masate bel tawlkhat sung bel naupangte i na khat hanga bel, leitung haksatna bel thuak di ci e bel maw. A pai masa lamte bel ei hanga a thuak zo le pen amau mi hampha mahmah. Hin, a sawt bel sawt nawn het lo ding. Mu banga i om nading e gam sung maw, leitang khawng kikhual khawng i neih kei a leh, ua hun taktak teh koi lam manawh ding, i mawtaw dim a van i neih hang a koi lam manawh a koi ah kiphualsa ding, kikhualna i neih kei a leh kipaikhia zo lo ding e. A thu dan a Abraham zong a theih khol loh pi a paipai ve leh. En theih khol hi ve hang tun. Abraham bel a pai ding cia kisawl ei bel i pian ma pek ang kigen ahih ciang a. Tua, tua. Pian a. Vai na kuan nai kei o, zik le thaing zon ding ei. Abraham zong maw, Pasian in a pai in ci mawk ahih ciang a, a hun ciang a ei zong pai ding in a, tate Pasian in a mun khat ang dawn ding hi maw. Ken ua Sia Lian Pau te na ka pai, ka va pai sunga ko tua kikum kha kai ve ua. Sia Lian Pau kianga thusia hong piang ding, i US pana kipan ding ci. Gen gen ai. Bang lo khat hong pia tua pen piang nai lo e, tua ko pai in maw. Tua bang lo khat hong piang mawk leh khuapi panin a, khuata panin a bang kisese ven. A tua pen a deihna khiat a gen maw, ai kei a taktak a hih khuapi pana khuata, khuata pan gam sungah a kitai takpi ding maw, bang a cih nop nai dia ka cih leh. Tua bel, tua hun hong tun ciangin ah ko sia pastor te bang pen zong kiman mai thei, zong kithat mai thei. Tua khol lote pen khuapi panin ah gam sung khuata delh kul hun bel tung mai thei. A taktak a tung dingin hi mai thei hi. Tua ciangah hih khawngah inn khawng bang zong i zuak nop hun zong tung mai thei hi. Ci a tua hi mawk leh, i US khawng pan hong kipan mawk leh, ei kua tai mawk ding. Tua leh tua tun a hun lap in ah hong gel mengmeng un la, no sia teng kikum un la. Ya, US pan kipan mawk leh, lo dia cian ah, Kawlgam a tai ni, Kawlgam pan ko ngen nungah, ka inn uh zong om in ka lo teng zong ni, lai ah, Jerusalem hoih in teh, tua la hong mu nawn lo ding hi. Cia kiciam mui kai le ule. Tun bel. Zekai leng hoih lo pi. Khuapi sung pan bel, khuaneu bel, tai leng bel, bang a zong na khempeuh bel i thian zaw maw. Ngam sung lian bel hun nai lo ci mai o maw. In. Tun hi ci a en leng a buai pen khua sung teng mah a buai a ve. Khua sung lo teng a buai khol lo. Amah i pai, amah hong hawlkhia ding hi loin en piang kei ei, awk kha leng cia ei khuata kihep phot dingin tua i kihep zong amah hong awlmawh ding ci nai lo e, khuapi ah kim teng tua dan a, a tuam tuam a om teh a suksia thei thei a om ciang a huate hang hi bang hi. Ci din hong awlmawh ding hi pan tua mah hong awlmawh nai lo ding ahih ciang a hong awlmawh siahsiah ciang khuapi bel piang nawn kei ei cia en khuata ciang i nuntak theih a gam sung bang hi leh ken thei lo ding hi cia. Tua khuata i omna pan a hong delh uh teh gam sung a kitai ding. Tua gam sung i tai ciang pen den a Abraham dan a Pasian a kai. Khuata ciang pen ei i hih theihna i kigin theihna kamsang nu tung pan a hong gen pen a khuata ciang suak. Hong kihawlkhia ding hi peuhmah lo ei le ei in. I khensatna tawh paikhia ding ni khat sung thupiang ding hi sam lo ahih ciang a. A paikhia bai om ding, a paikhia nunung om ding, tua ciang Eite pawl pen a thei khol, hong kigen khol ahih ciangah a kikhual ding hi. Hih pawl dang pana te theih le pai a thuahte pawl bang bel, Abraham dan mah upna tawh kalsuan gawp ding bel hon khat om ding e. Tua ciang, na khat, bang a le. Tua Sodom le Gomorrah a kak lai a, na khat vantungmi in tua Lot te nu ta, pa ta teng a kaikhiat dan a kaikhia nawn lo ding ci e maw. Ama teng a pen ei, tua te pen ei a sin to ngengngeng i ciang a, Seven Day, ei te bang pen, ei Seven Day a khauh, kikhauhsak mahmah ten zong pen, mi Kha Siangtho ngah a paikhiate pen, bang ne ding, bang nek sawm uh tam si lum mang khin lo dia ci a ei om om lai di ci le lai ve maw. A tamzaw tham om di ci mawk e. Tua i ciang a. Ngaihsut tawm ding suak di ve maw. Kithawi zek mah kul tan kei guai. Tua i ciang hun lapin pen la sa sa in i ci om om. Amen. Tak serious. Ang nek ci dan ina kan tun duat. Guai, Pa Hau cih dan ina ang lut piat puan leng, a mi i paikhia lian kei zong ina zuak theih pei theih ding a neite na maw. A gel hun, a zuak hun, Kha Siangtho nong hilh ding hi cin. Tua kana hilh cianna zong om in um lo nawn kei mai ing kei bang a nei i om leh. Tua paisate khawng tawh kimumu ta leng hun hun mai ding hi. Tua zong maw, a ki-apte bek in thei ding ci lai ei. Mai cia en ki-ap kei, i ki-ap kei le hang. A zuak hun hong hilh ding ci napi hangin maw. Ei i ki-ap kei a le i lungsim a thei lo ding ci lai. Tung ip lah nam ding. Pasian lian in bel na tua zuak in cia hong hilh lo ding e. Ama a ti sei tawh hong, ei lungsim pana khentat theih nang 50, 50 om pen cin. Tua a man pen i khentat theih ding hun pen thungetna tawh i khentat ding thupi pen dan maw. Lian Pau kia ka cihna pen, i pen a cihnopna khat a khiatna khat om lai maw, ahih kei leh, tua bangma khuapi panin ah khuata tai kul ding, khuata panin ah gamsung nangawn tai hel kul ding cih pen, hih pen a tua bangma hong tung ding hiam, ahih kei leh a cihnopna khiatna khat a nei lai hiam, no siaten bangci khiat neu hiam? Tua khat hong hilh thei leu cin a, a tua bang tang hial ahih leh zong a hun lap mah hong kul zel lo ding maw, a hun lap nawn kei leng ei bang cih zel ding khawng cin tawng peuh gen dakdak khak mah kai. Hih pen ken hong masa piat puat pak leng. Hih Protestant teng le RC teng kilom khat khit takte dena piak i gen sum ilgei in zong digital money bek a deih pian ta hi, nambat bek tawh hi ding cihte pawl. Tua pen nambat tawh hong theng dih uh ta ve, sangkah a kipan a khempeuh 666 nambat tawh hong theng dih uh hi ta, amau aana tawh hong theng ding ci ni. A 666 hong khen lian luan kei zong na amau tengin hih thupi teng hong let nak uh leh tua bel emsa hin. Tua takte lei thei lo, zuak thei lo hong hi ta ding ahih ciangah ei a dia. Seven Day ten lei kei vo, Seven Day ten zuak kei vo hong ci peuhmah lo dingin en bel. Hihte khut sung zawzen ah i upna ap nuam sam kha ngei cia ei kizawhna tawh lei leng la, amau deih sumte zat kul ding. Zuak leng la amau sumte mah ngah kul ding hi maw kai cia. Pilvang taka damdama kihep kul ding hi tai ve. Lei thei lo, zuak thei lo hong tun masiah. Tua aana khuapi sungah hong tun masiah gemgam bel zong kituking keng thei lai ven cin ahi zong kei bel ka khua om lel, kei bel ka gam vuah hua ka singhal vuah om lel cih dana ngimsa i neih kholhkholh ding pen tu laitak ahi ve leh. Tun bem tawh la tuken kan ding ahi hang a hua hunte i tawi kangpong maw leng cimawh lian ding i cia tun. Khuapi ah i kikhual za a, khuano ah zong kikhual khual pian ta ding hi mai lo dia. Lo buk bek ahi zong. Mawh loh nading a kikhual un, kiging un, hong ci ci e. Lei thei lo, zuak thei lo, ngak kul in ci. Tua pen a ol mahmah hi in, a taktak hong hi leh, a teng baih nawn lo ding maw tawh. Mai e, i tupi sawm na lam manawh dih ta te a. A tua pen hun lap nawn kei leng a koi lam tai nawn ding. Nawng kai. Hun Thei khin hi cia hun lak lo ci bang om lo ni nge pa Hau. Ka ngak ngak hong tung ta i cih ding hi mai lo dia. Amen. Tua ding khit ta. Mah di vo. Hun lap kei kha leng nawngkai mahmah in ci. Menap zaw kha ni ei, ei pawlpawl tua kiging thei kei tai ciang. Menap thei ding. Menap thei ding lai. Tai khe baih lua kei a bang kei a cia lu bang leh zawhzawh leitung a nuam ding bang kik dektak ding ci maw kei cia tawm kei. Ei zan mang tungin tun hong taisak zel leu te bang ci ding nawngkai mahmah. Nang, wow, nang tai nading mun na hi ci ei. Nang a le mei ko pawlpawl hi ung ei. Ko kiangah e, ko kiangah ya i pawlpi teng tai ngeingai din ko kiangah ko khua inn zong om ei, lo zong om ei ci pia. Biakinn la nei hang ei. Ko khua thin ei. Tua hun hong tung di mai ei. Hong kikum un lang khensat di vo. Seven Day te i upna man mahmah, Pasian makaih mahmah cih kilang ngaungau ei. Ei. Koi a dangte zong pau kik di ve vua. Ka lo khawng uh zong i ci pi a om, ka inn khawng i ci a om kei. Ei. Tua lai-ah i vekin tai ngeingai ni. Amen. Don no. Don no zong, nu don zong ciak ding. Nu don bang ci. Na thu en dai ci te nang. Ken zang no. Hang ai ciau. I lung nging nging hang e, i pau lo hang. Hoih thei mahmah in na thungente uh kei bang tha ngah, pa biak thungente bang bel tha ngah kei ngei. Thupi lua hi dan a nitak hoih sa lua ngei. Lei thei lo, zuak thei lo hun ding teh i taikhiat theih nading a tun i neihsate no lamah zekzek pianpian ta ding e. Tua takte thet i sak thei ziau nading a maw. In khuapi bekbek ah foundation i chiah kenkan leh hua hun takte awk suak ding, a awk ding zong mi tampi om ci maw ka hih ciang a. Sia Lian Pau cih tak ko siate pawlpawl bel hong taikhia masa pen leng zong a tute taisan hong kici zel ding hiam bang hiam thei lo. Ko pawl bel mat khawng hen khawng thuak kha mai thei ing ci ai man. Thung khawng lam ki-um mawh zaw mai ing kei bang maw. Note pawl bel na tai thei nu cin, kote pawl bel awk thei ding hi ung a ci ai. Thung kiat khawng bawlsiatna lampang khawng a thuak ding kilamen zaw bang kei bang. Tua i kei leh la tuate tun mana vilsan ah i tu i kelte zolzol in ah a lem thei teng tawh la taikhop theih cih bang hi peuh maw. Bawlsiatna zong ngak ken kan se lo in ah, lei thei lo zuak thei lo zong ngak ken kan se lo in ah, kamsang nu natna mahmah zong tam hi a cih dan. Tu hun mah a hun hi tai. Tu hun mah a hun hi tai. Tua i senpul natna in bel na khuzap lua in lungkham bel na tam mawk dei. Leitung bup hi lian ai cia. Leitung bup. I gei hong neh tam mawk in mah tawh. Hing peuhmah ei. A neh hi kei, a tam pen hi. En a neh kha hi zaw ang e. Ei a lak a om kha hi zaw ang e. A tam pen hi, tun leitungah ei kiang. Na khempeuh bel hia US pan kipan ding hi ci khawng. Hia hun a a ki-up mawh gengen pen peuh hong man takpi tawh kibang mah tawh. Up mawh hi lo e, Pau. Kamsang nu tungtawn a Kha Siangtho na gen ngiau ahih ciang a maw. Hong man ngiat ding. Man ding e. Tanglai Babylon, tanglai Babylon liat dan a tulai a dia a lian pen hi na. US pen ahi ngiat ding. Hih ciang a na cih takin a khualam khawng na na mit hemhem le cin hi lo dia. Tua bang ahi mawk le bel siaten bang mah tua bang gen hang piang kente lunghimawh ken nong ci uh le bel tua bel i lungnop khat maw. Tua hi kei in na kithawi mengmeng kei lo nong ci uh le bel kithawi kul takpi ding ai ve. Lungnop nading tawh thu kigen thei lo ei a pen. Hong piang ding hi. Hong kinawh mahmah ding hi lai zaw taktak a. Tua cia siaten gengen pongmawk in amau paikhia lo nong cih khak uh le no zekai ding ko pawlpawl pen dena ka cita paikhia le ung tute taisan tawh kibang ding. Ang tute a ut tantan tawh kithu kima i paikhiat hun lah hong om ding. Ka ngakngak uh le lah hong kiman mai thei. Anak Kawlgam ciah sawm bel bal mawk piong lawp tuak kei si cia. A tua dan na ciute na kithawi mengmeng keu le ci un ci na i ciang ua. Ahi a, a tua bang i mawk le ahi lai bel san a piang ina no pe hong taisan din kei na mawk om leng kei hong hoih lo dei ciang a cia tua ka lunghim huai ve le. Tua dan ken tua dan a ngaihsun lo maw? Topa Jesu hong kum mengmeng in cia Lai Siangtho bang sungah a cih mah bang ua ei thu um mite na tua hong kum mengmeng in Topa Jesu i cih ding hi maw kai ve bang bang i hi zong i bang bang ip lah nawn ding. Hi luai. Amen. I ip lah hang a lah i sep theih loh hun lah hong tung ding hi lel in. Hong tung ding ta. Tua te pawl ah zong. Tua hi le kong dot nop khat ah khuapi panin ah khuata, khuata pan gam sung a tai ding a cihte pen Pasian thumte ia a thum lote tai ding zaw ia. Seven Day te ci leng khial lo ding. Seven Day te tai ding ta maw. Tua ang kikum ding uh le. Hi pen amah a thu a ong gal phon mangang phong hi tai cia tai ding thu hi a cih nopna dan ahi ve. Tua hi cianga lau mana tai, uplah mana tai cih zong hi tuan lo ve. Tua pen sapi ciaptehna a zang nuam lo teng lei thei lo zuak thei lo. Amau a na khut nuai a ut lo teng khempeuh a tai ding hi mawk in. Pasian thu teng mah ci leng khial lo zaw ve. Suak ding ahi ve tun. Ei bang i Sabbath tan pen bang ci dia i thumna guipi khat hong suak ahi te maw. Tua pen a tang thei lo ding. Ci tua dena na gen bang ua ni guk sung na sem din Sunday ni bek tua ci ding. Hia lei zuak thei lo ding, lei thei lo ding te pawl hong pai leh tua ei a kithumsak teng mah tungtu zel di ven bang lo ding mah tawh tai ciang mah tung zel lo ding. Na suahtak nadin tai in ci ngeu ai ciang. Suak suak mawk ding. Pelh leng mah vai veng pen. A tua pen a Lai Siangtho na gen khol tai cianga a tua bangmah zuih kul di ta mai lo dia mah tawh. Nuniang cih takin Seven Day Adventist teng tai ding inah a tis lak pana a tai lo zong om veve tham ding inah a bek hi lo ding. A tai lo tengin a hia lam. He, ci no kong hi lai lai. No ci ai khian nai cia tua hi tai. Ki ai khian hi ta. Kei lunghimawhna pen a deuhdeuh bang hiam cih leh Sunday pen, Sunday ding pen en a man lo lam thei in, i gawl khawng a, i tal khawng a thau hong kiphut le zong a kidawh bang di lel. A nawngkai pen Topa Jesu mah an tawh an a ze-et dawimangpa na mihing khempeuh an tawh hong bum ding. Tua lei thei lo, zuak thei lo, tua kikia ding, tua hi a lauhuai, tua nong laukhak ding a lauhuai tua. Tua kiukiau bel baih lo. A neu in la lel ding, a gol la lel ding. Bang hiam cih leh i gilkial thei ciang a maw. Tua i ka pa dang. Ei mai nunia. Hi mun pana i taikhiat kei a leh, gam sungah om in lo kho leng maw. Tua tawh a kikia ding hi pan. Tua lo a, a hi thei hi lo. Khuapi sung lum le tua om kei leh lei thei lo, zuak thei lo, koi mah khempeuh hong kizat ni cianga a ki-awk ding hi lel kua mah peuh. Hi ai ve. Ai sa. Dena kai kikep ding pen a thupi penpen. Dena upapa cih mah bana tua hun sia teng kawmkal le khanlawhna man hong tonkhawm toto dinah khanlawhna man sunga a kipto suaksuak teng mah zong hong taikhia zo pah ding. Thong kia ding tengin zong khensat zo ding. Bawlsiatna thuak kim khat om ding, thong kia kim khat om ding, a taikhia kim khat om ding, a vek vua Pasian lam vive ci mai ni na. Tua teng pen khanlawhna man sunga a citaka sawltakpite dana na ngak kei a om nawn lo a, tua tawm lua, i bang om nawn lo a, i nek ngaih taka Kha Siangtho ngen khawm a, kha an kuang um khawmte bek mang hi ding. Ang Seven Day khempeuh hi dek lo ding. Siate khempeuh zong hi dek lo ding. Ei le mimal kei, ei mimal le Pasian kei. Ka lau. Ka tam mi a tam le ka tel mi a tawm mi. Mahmah maw. A taisan, taisan ven cin. A sihpih ngam tengin sihpih ven cin. Ei ngam teng a ci tengin a on ho ke ci ve. Hi ven. A si ngam lo a taite zong amau tuntun a gospel mah hi mawk kai ve. Amau zong a mawk tai lo. Hon no a taina zong gospel, sawltakte zong Jerusalem a om lai uh gospel tangcing lo. Sawltakte bawlsiatna hong tun tak ciangah a tuntunna khua uah Christian kizel maw. In thong sunga omte zong thong sunga thongkiate tawh Pasian thu na gen ding hi pah lel. Tua tak ciangah a si ngamte zong ama si ngamna hangah midangte na pianthakna a ngah lawh dingah Pasian a muan ahih leh si ngam sak ding. Tua takte a taikhiate zong a munmunah gospel hong hi dingin thakhat thu a leitung bupah lungdamna thu a kizel ziau ding hi ta. Siate bekin gen guaiguai cih bang hi nawn lo. Tua ciah i veka Pasian a dia mapang kim kihi lel, tai ta leng, om ta leng, khia ta leng, sihna thuak ta leng, hun nunung a dia teci pang. Tua bel thupi. Tai ngam teng pen kum ka taipih ngam suak ta le maw. Hi peuh, hi peuh. Nang tai hangah na khuapihte na a zuih leh a zuih loh thu khat hin. Oh, Seven Day te thu gengen a man ahi ve maw, cia mi tampi na khuavak muh lawh ding ahi ve. Hong piangthak man teng in ah, na upmawh loh pipi khawng ah hong delh a, hong suah, nangmah tawh kibang a hong suahtak mel kithei lo. Egypt pan zong a lamet loh pipi te un ah Egypt nusiatpih hon khat om mawk ahih ciang a. Dan maw. Tuni khawng pen in tangna Pasian hehpihna tawh, gilkial dangtak a om sam lo a nuam a sa hi hang. Tun tua tai lo phamawh leh hih nopisakna pan a taisan dih tai ciang a, tua a tai teng pen upna taipih ngam suak zaw mai ta lo dei a. Tua lam mate. A thuak tawh, a tai tawh, a vek ua upna hang vive hi ta, sapi ciaptehna deih lo vive teng hi ta lel ahih ciang maw. Kigin khol dih maimai. Ang hong vak bel Pasian hi, en bel. Hua hun ciangin ah Pasian hong vak ding hi cia i guak pai phuaphuau thei lo hun hong tung in cin, ai hang ah a lo thei lo i tunte lah Pasian in tavuan hong la veve in cin maw. Ai ve. Upna tawh i khensat nak le Kha Siangtho in tavuan hong la ding hi peuh lel ta. Khat hong hi ding hi ei. Elijah banga i gal taitaina, meigong nun noptuamna, nuntakna neih mah banga ei zong i taitaina mi a dia thupha khi hi veve. Tua ciah a taite zong a guallel phadeuh, a lau phadeuh cih thei om tuan lo. Pasian mai a mapang vive hi lel. En Elijah a gilvah i sak zaw khanga a meigong nute nuta gilvah hi zaw hi ve. Mite phattuam nadinga tai hi zaw hi ve. Hun nunga i taikhiat pen midang khat i vantung tawntung nuntakna ngah nadia a kitaikhia hi zaw lel ahi ve taktak a. Tua hi cianga effort saupipi zong a gen a kul lo a, a thu gen ziau peuh leh, oh, tua dan hi mawk maw cih tawh Kha Siangtho lawnsa, a na kigingsa, a baihsa mi tampi, hih thuman za lo tampi takte thathak ngah nading hi ziau ding hi ei, Pa Hau. Ai ve. Sunday tan sang in ah tai ding a ci dan suak hi ve maw? Hi mah, ei a ding a bel, tua teelna hi lian. Lungdam mang ei le tua teng. Lungdam mang ei. Oi. Kei tu zo lai ngei a, tu zo lai tang i om le holim lai ni guai. Tua le thu khat, nung lo kik nung ei, bang bang ei zong. Tuna, Dena ka gen mah bangin Sunday pen a man loh lam pen zahzah tel khin hi ta ve hang. Eite pen. Ina, hih 666 pen lei thei lo, zok thei lo nading ci ta uh cianga, hih lai-ah hong lap kha mawk leh, ci ni maw? Lap kha mawk dingin ngah kha mawk hi leh, tua pen tawntung nuntakna tawh kipelh zo dih i hiam, kipelh zo lo dih i hiam, cih khat tua. Kuamah bel hong dong ei. Oi, upa pate. Nu Niang, tua banga ngah kha mawk cih bang om thei lo ding e. Tua pen na khentatna tungtawn pana Pasian in nong na kha din. Amen. Tua banga ngah mawkmawk, ngah sim cih bang om thei lo e. Nang hih bel bangbang zong zui ning e na cih leh, nang i khentat ding e, tua pen a na di hi ven. Tua dana a sim thama hong pe di hi peuhmah lo e. Accident a ngah pak cih bang om thei lo. Om thei lo ding e. I ngaihsutna tawh, khentatna tawh mah tawh. Na khentatna pen na ve. A ta cei e cih pen na khentatna e ve. Nang tunga a om e ve. Ka cih cianga, pawlkhat in a gen cianga, hih i khut a kikhenna, i zia lam khut a kikhen cih pen thukimna hi maw? I tala zong thukim i cihna hi. Tua hi lele cianga, cih khawng zong ka zak kiukiu na om ahih cianga, tua dana kong dot hi. Na khut a cih pen maw, tun gentehna nang Sunday law, Sunday, Sabbath ni kikhawm thei nawn lo ding. Sunday law hong oh ta maw? Nang bang ci? Aw. Bang ai zong nidang in ah kei bang hileh motor hawl a paipai lel kei teh, tun khawl pak leng la sempi lo dia cia cia a khawl hi leng tua pen ken a khentat hi ta ka ve. Na tel theina tua ka khentat cianga kikhawm lo ziau a, nasem khawng a Sunday ni ka kikhop pen kei ka khut a a sem ta e. Ka tal in khentat in a sem khe ta, a lak khe ta ka ve tua pen. Na tel theina, na tel tam maw kong gen nopna. Sau tung lo ci pen nangpa nambat ti ca tai thei sai ciang a maw? Khat veivei a kigen cianga, ei a pen Sunday law, Sunday ci pen dawimangpa i ciaptehna hi lo lai ciang tua tang lo hi teh ci thu pen za kiaukiau kai cianga tua hanga kong dot uh maw? Tua ciang tun gentehna, a Sunday law lian hi kei le zong, Sunday law hong oh cianga na khempeuh pen zuak thei lo ding, lei thei lo ding te hi dia ve. Na gilkial mahmah ding. Kha Siangtho in lah hong, tua dana, tua hanga i zi hua in gilvah, gilkial dan zong kisin ding. An tampipi ne ua ua din, ua nga ne ding. An tam ne kei leng om thei lo cih dana om lo dia cih pen tua ve. Nang, Kha Siangtho in nang i tua na nek zah na an, gentehna kei bang an hai kei cianga sa ak pawng khat bang a ne hi leng tua zahzah hong pe lo ding e. Tua ciang na gilkial mahmah dia ve. I zuak thei lo, lei thei lo lianga ka om pen gil hi zah ta kial a cia an a kileh kik zong om ding e. Tua e, ka gen gen tua. I cih bangin a mihing i hih teh i gilkial het lai leh tua dan khua kinungtolh thei ding cia hun lap taka i kikep ding thupi penpen. Tua ciang na tate bang pen tun gentehna cina ding. Hua hun cianga cina ding. A haksapi teng hong nawk to zo lo ding cianga tawpna hong si ding ci o maw, a neu lai lote bang hong nusia ding. Tua khawng cianga, oh, hih banga haksa lianga ka thuak sang zato khawng bel ning e, credit mahmah thupi e, ci a i kizot ding na mel kitei lo e. Tua e ka lau thong pen. A tua dan haksatna hong om ken kici thei lo maw? Om ding e. Amah Pasian in nuamtak a hong hih pah ding dek suai lo ding e. Hehpihna kongkhak cianga, hehpihna kongkhak cianga, a siate sia ta hen, a hoihte hoih ta hen hong cih cianga, ei pen kilamdang pan ding e, i nuntak dan pen. Tua pana Pasian in na nek ding, na dawn dingte hong hoihtaka hong pia pan ding e. Hong zet tua nang puk thei nawn lo neih cia maw? Tuamtuam tampi. A tua mateng a ve a buaihuai ding. Mana khiat dana Pasian hong khiat hun hong tung ding hi, cih dan maw leh. He, tua ciang bel, bang a le, hehpihna kongkhak khit ciang bel hong vak ding e Pasian in, hong vak kei leh ei ngam sungah bang tawh nungta ding. Ni khat bek zong, ni khat bek an ngawl leng zong thu baih hi kei ven. A ni ding bangtan ding kithei lo e ciang a. Tua ban a gam sung khawng tungtang hial leng Pasian sak lo ding hi, cih dan maw. Haksatna bel tua hehpihna kongkhak ma ciangciang ah bel ci le sa haksatna zong tampi tak tuak ding e, mi kim in tua pana sittelna hi mawk hi ven, tua pana na kiat leh a ong lo hi pah lel. Ama telna tawh a tuate khempeuh nusia i kalsuan ciangin ah Abraham a pat a tonpih pa in ah, Mosi a tonpih pa in ah hong nusia lo ding ci bel ka kilametna hi. I lungsim khensat a, za za a tua teng khempeuh nusiat ding a thupi pen in ah khensatna lian i nei. 100% i khentat lo a, 50 le 50 tawh, 50, 50 i pai khel le zong tawmcik a haksatna tung le, aw, hi nai kei a ci a, i lungke ding hong pai na khat ding hi lel e. Tua hang a, sa na leng, sa khawng bang, i ci huai in, bang a le sa nek luat luat khawng a deih lohna. Tua khawng ah sa khawng kin zua zua khol lo ding hi ciang a, sung khawng sa mahmah duh sa lo a, an ne thei lo te bang hong baih lo ding e maw. An ne thei lo te tu baih lo mah ding e maw taw. Tua hun khawng ciang. Don den kun am pai ve mau te in kun wa sa ne lo sit sit. Ko zong ka innkuan un siang zo nai kei ung ei, sa nek lo kidiam, kidawm zo nai kei ung ei, kei bek hi lai ung ei. A zong sang. Ka lunghimawh napi pen ka nunga ding teng, ka tate teng, ka lungsim na bek ya pen. Ka batna ding a nai tua zong. Tua bel Kawlte pau a, a chia ni zah haksatna tungtawna ei le ei na mang ci ka i zo zo lel di ve. I a nopna muna i om tak cianga tua a sa lo a hi thei lo bek hi. Tua gam sung khawng koi khawng haksa leh tuate a om bangbang tawh ei kinungta leuleu lel ding. Tua bel sa lo a nungta lo cih ngeungau bel hong om sam lo ding hi lo hiam. Hiam mana zong. Tua hi lel. Tua bel Pasian sisak lo ding hi. Tua leng maw. Dam taktak a ngei. Dam thotna teu, i gen thu teu. Tha ngah mahmah hi. Ta khempeuh Pasian tungah kipah mi mawk e, ma tawh. Satan in bel gilkial dangtak tawh leitung buk khangtawna Eden pana hong zawh hi in. Tua ni pen aman nuamsa e. Mihingte kizo ngiat hi cih pen thei. Tua nangawn tawh Topa Jesu Pasian takpi a na ze-et ngam hi in. A Topa Jesu lian bel zo het lo hi bek hi na. Tua mah bangah hih tuan pupate le kamsangte sungah Satan in ah mihingte puansilh nikten an duh gilkial tuaksak leng lau in ah kei hong bia lel unteh cih khat tuan pupate le kamsangte sungah na gelh e. Tua ciang hun nunung a galhiam ding a deih e maw, a man hi pen maw. Nikten puansilh kisamsak ding, gilkial dangtaksak ding. Tua hi leh a Pasian uh nusia in ah kei hong bia lel unteh cih pen hawmpa i galmuan mahmah dan ahi ve. Tua hangah lei thei lo, zuak thei lo khawng pana hong pan to ciauciau ding dan hi na. Mihing a khem zawh ciangciang pen tua tawh awngmian maw. Topa Jesu bek a awngmian lo hi na. Tua ciangah hehpihna kong kikhak masiah bel Seventh Day Adventist lak pan a citaka i om zawh leh i kong pen kawcik mahmah ding. Hehpihna kong kikhak lian le bel i kong bel tanzau hau kei ding a, Pasian in a veka tavuan hong la ding. Tua masiah i ve i lau hehpihna kong khak masiah le tu kikala i gamtat dan ding pen lau ci mai nin koi cia i lunghihmawh maw. Ei le ei hi pian lai mawk hi cia i zeih kha ding pen ei le ei dan hi lai phot hi cianga van pana direct hong ke nai lo ei cia. Hang hehpihna kong kikhak en bang ci thei ding. Leitungah gimna, nam khatna ahi, meima tumpi tua dana, a ciang a ciana hong tun pian le bel. Tua kipan bel vantung mite na, mi siangtho le ante tawh hong vak ding ci hin. Sawt kenteh Lai Siangtho sungah, sawt lo lo ding cina, sawt lo lo ding a ci hang bel. Na tate uh lo khawh kisinsak un cina. Kum khat huamhuam bel hi tham le kilawm veve sai. Lo khawh, lo tul khawng a vak man ding, hansang khawng zong man ding ci takte. Kum khat i ci hang zong a hun ciangtan bang hangin gen ngam khangin ai hang. Sawt bel sawt ken cin ai zona ei le ei bel tawm vei lunghimawh khom khat bel kithuak man veve dinga ai zona gimna khatna teng kiata kipan bel a tuam vilvel ina Pasian vangna bel kingah ta dih hi. Tua takte Adventist mi citakte na bel kong tanzau a tawn toto ding hi ta hang ci bel. Hi tuan pupate le kamsangte ahi zong hi, hi tawp ni ding kiginkholhnate ahi zong na, na gelh kawikawi na si ding gen kei, ei a lau hi hang. Puk si ding. Ei i lunghimawh man hi zaw. Ai hang naupangte khawng bel, tuni tuhun khawng taipih pah leng zong gamlak khawng khuahun lel maw bang maw sih theihna tuamtuam bel om ding. Tua hi takcia mi sang cidam zaw ding, zatep lo ding, zu dawn lo ding, coffee niangte dawn lo ding cihte a kipan, master guide, Pathfinder cih khawng paisaksak nau pen tuate a ding training vive. Ina deitak upna tawh khensata i painak le hak bel haksa mahmah ding. Ai zona Pasian ompih ngiat mi hita i hih manina suakta teitei ding. Cih khat bel kamciam om ci ni maw? Nuam ei, holim ni ei, Nu Don nang zong dot nop nei lo maw? Ya, Pa Biakte, Pa Thawnte. Ka thugente zak nopsa zaw kei. Hoih thei lua. A ngah mahmah zaw ngei na bek ua. Nu Niang, Pa Hau, Sia Thawn. Haksatna hong tung ding cih pen ei pawl in tam gen pha deuh hiam ah khat hi na. Tua pen na thei khol limlim leng thuak zo tuam di ve. Thei khol loh ciangah thuak kha kai ve mate. Tua kisam. Aw, tua teng tua hong piang ding ai ve. Topa Jesu hong kum kuan ciangah, haksatna, gentheihna, bulnatna bang lo teng, tua gengen sa teng hong tung ding hi ci pen a thei khol ta dinga thuak nop zaw deuh in ah, i thuak zo in, i theih khol loh tak cianga thuak khak ta maw? A thupi a theih khol. Tua pen thupi mahmah. In siate nong theih khol sak pen hampha hi ve. Hehpihna kong kikhak ding cih khong kithei se lo maw? Tua cianga gimna nam sagih a kibawl dingte khong bang, a tua mah mi siangtho kila dingin ah, a tua pen a kithei kilkel lo ding, tua tawh siate in ah mite a hanthot ngiat, a zep ngiat. Tu long a tua mah a kilen kip lai in, ama tate, Pasian tate peuhmah in gimna thuaksak lo ding hi ci up maw, thugen un maw, tua tawh kilungmuangsak uh e, kisim uh e. Ahi pen kinak liatsak mahmah.